Nirok le age ro experience khaijak de le siya, but ang le first time kha mo experience khaimani. Belai no wow, film rok nukmani si Kashmir rokni, Ladakh rokni hi chwng film rok nailai reba, o film rok nukmani si wngwi thango. Nainai gra le bahai bo swmwi. O swmwi ni saka o se chwng tongmani hai klai tong sio. Kene lagbag mo 1200 feet, matlab 12 kilometer ha ni se 12 kilometer saka ro chwng tabuk wngwi tongna. 1200, 1300 kilometer saka o chwng wngwi tongo. Haini bang nuhoi tongna swmwi se chwng sai tola khe wngwi tongo. Oh, awesome. Phari borok rok bo nai nai lai ne. Borok rok bo oro jaga o kwlaijak tongwi tongo. Nugwi mannai. Lei borok borok.